Total na 340,000 pesos na kantidad ning shabu ang na-recover sa sarong babaeng tulak subot ning illegal na droga sa ikinasar na bypass operation kang otoridad sa barangay Tarusanan, Milaor, Camarines Sur alas 10:40 kasubanggi. Binilog ang operasyon kang pinagsarong para sa kang PDEA Camarines Sur na iyo ang lead unit katabang ang PDEA Naga City, Milaor Municipal Police Station, asin Camarines Sur Police Provincial Office. Binisto ang suspect na si Annalisa Binosa Imalaya, 48 anyos, may agom, mayong trabaho, asin residente kang nasambit na barangay. Na-recover sa iya ang sarong dakulang plastic sachet log ang pigtutubuda na shabu na may gabat na 50 gramo. Specifically sa lugar nila, kumbaga ito man po ang area of business niya po. Nakukuha daw po niya, according sa investigation daw po, ang sinabi lang sa NCR daw po, Aling Manila, ang mga drogang nag-aabot sa iya. Ini po si Annalisa, may kaiba po ini, si Alan Diaz E. Francisco, 49-year-old, taga Duman man po. Kaya lang po, nakadulag po ini. Oh. Kaya ngunyang pigahanap, manggiraray po ini. Oh. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Milaor Municipal Police Station ang sospek, asinahampang sa kasong pagbalgar sa Section 5, Article 2 kang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Siyempre na nadadakop ta is the more ang naa-addict na sa streets ng mga drugs na pwedeng pagkalulungan kang sa tuyang mga kaakian, kang sa tuyang mga membro kang komunidad. It also shows na talaga pong epektibo ang bigigibo po kang sa tuyang mga government agencies and officers na para po ma-maintain ay at least maabot ta ang pagiging drug-free in the future. Hopefully that is the vision. Mientras tanto, sa datos kang ehensya, total na 67,133,035 pesos na ang na-recover nindang kantidad ng illegal na droga sa Kabikolan sa primerong 4 na bulan kang 2024. 9,546 grams digdi ang shabu, 16,670 grams ang marijuana, asin 41 grams ang cocaine. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,